Akristo iromberone mwanya ntere cia Maua Igembe South ni baamukirite mwaka jumweru na kuringiria 2023 na maromba kanisene ciao, bakionania wirigiro bunene bwa mwaka juju mweru jwa 2024. Atumiria ni batumiritie itharimo na kuromba thiri na ukiri. Akristo baa bakiaririria maromba gwetera mwaka jumweru, ni boritie thirikari kwinika ngarama ya uturo mwaka juju, ta buria Dennis Mugendi agutwira. Mwanka jumweru jwa 2024 ta ju 2024, ii mwanka juretiritwe ni Akristo na kesha kanisene mwanya mwanya. Under his feet in the name of Jesus. Let us lay them at his feet. Oh, everything that we have. Na nyuma ya thaa 6 nacio kuringa ntanta gwatuika gukungwira na nkatho inyingi kiri Murungu niuntu bwa kubombithia. Tumiri ya unjia kanisene ya Full Gospel, Live Gospel, JRC, EAPC na ingi inyingi, iitania ruteto rwa uroria iguru ria mwanka jumweru jwa 2024 gutuika mwanka jwa itharimo. And as we enter and get ushered in the year 2024, we thank you that you have been together with us in the year 2023. And now we have entered in the year 2024. We are grateful to you. We are assured of better things in the name of Jesus. Ninawatakia mwaka ulio na baraka, mwaka ambao imejaa neema ya Mungu, mwaka ulio na ushindi, mwaka ambao imeko na neema nyingi, na mwaka ambao ziko na baraka za Mungu, na mwaka ambao Mungu ataongoza maisha yenu, na mwaka ambao Mungu awalinde, na katika yote ambao mtakayotia mikono yenu, na ibarikiwe na Bwana. Bwana akawaonekee kwa kila jambo lolote. Mwanka jwa 2023 ni jurikitie igukuruka, na nandi ni tukinyite mwanka jwa 2024, na Akristo guntu mwanya mwanya nabo ni bombitie guciumiria na gukunguira na gukenera mwanka juju jumweru. Babaingi bari na witikio ati mwanka juju jukethirwa juri mwanka jwa itharimo, jutituika ta mwanka juju jurakurukire, mwanka bakuuga jurari baragata kiri bo. Aria babaingi barakurukirite mitirio na minamiro, irima na miguru, Nkonkone, Song'ene na Miguene. Agnes Kendi wa Rui, na ingukumia Mwathani mono nontu bwa ntuku ya narua na mwaka juju jwa 2024, juria Murungu amba utukinyithia, Murungu atukamata mwaka jwa 2023, juria antu babaingi turonete jwina mantu jamaingi, indi Murungu amwitikikua, na ingukumia Mwathani nontu bwa mwaka juju, na inkwenda ikuwish antu bonthe ba Meru Happy New Year 2024. We are here to wish you a happy new year for 2024. Ebenezer, our God has enabled us to reach this far. Nahisi nikiwa nimefurahi na kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya kutupatia nafasi nyingine ya kumtumikia na kufanya kazi na kutupatia afya njema. Ni furaha kubwa sana. Ngucokeria Murungu nkatho mwaka uyu 2024. Ndigua ngwiritwe mono nontu bwa kumba kwona mwaka umweru, ti kwenda gwakwa indi ikwenda kwa Murungu, na inkwigua nkenete mono. Happy New Year to all of you. Ibwega, ibwega, ategeri betu ba Weru TV, riitwa riakwa mbitagwa Ayubu Muriuki. Ga nkubigitue ndi na kugura ukwingi nontu bwa kwona kinya mwaka juju jwa 2024, kiugo Mwathani arambite gutukinyithia ja kanisa na Akristo bonthe, inkubaendera mwaka jumwega jwa 2024. Mbitawa Tabitha wa Kirimi, na nkuruki mbonoki. Jesu imwendete niuntu bwa mbonokia, na nkuruki nkuira Murungu ibwega niuntu bwa uria mpete kiawa kia mwoyo na kumbonia ntuku iji ya naarua, kumba mwaka juju jwa 2024 kujwona. Ibabaingi bari ome na au bari na mantu mwanya mwanya, bamami cibitari, bena mathina mwanya mwanya, lakini ankwira Murungu ibwega niuntu bwa uria ampete thiri ya mwiri, na ampa wonokio, na kinya baria bangi bari ome na au ndibera atiri, baabui bwei ntuku iji ya naarua gukungwira wonokio, gukungwira Mwathani. Kareni ndene ya Mwathani nontu no utumite twona ntuku iji ya naarua, na twamwenda mono, agatwonia mantu jangi jamanene. ndene mwaka juju jwa 2024. Nkenerete mono kwona mwaka juju jwagaruka na nkero inyingi mono. Tukari kanisene aja, inandi twarikia, yetu ititire mwanka rukiri, lakini twathiria mwanka thaa 6 au, kenda antu beta kunoka. Twina kwirigira gukunene mwaka juju jukethira juthongomete kiri bautwi, ti ja mwaka juria jwakuruka, tukuromba inya kanisene mantu jaria jarari ja mwaka juria jathire na mwaka juria economy nithirite itusukumite mono mwaka juju jwathira, na mwaka juju itukwirigira gukethira kwina ugaruruku bunene mono. Kinya wirigiro buria antu bethira bena bu niuntu bwa kugaruka kwa mwaka, still bena inya wirigiro kwithira inya economy ikomba kugaruka, kenda mantu jamaingi jaria tutirombire kuthithia mwaka juria kana jaria jaratwinyite mwaka muthiru, mwaka juju jomba kumbikikana. My name is Glorious Nyambura. I'm blessed and I could like to wish you a happy new year. Thank you. Uni mbitawa Kimathi Mbonoki, Kristo imonoki okwa. Narua ntuku ii nkenete untu bwa kwona mwaka umweru. Na ncokerete Murungu nkatho untu bwa ankinyitie. Welcome to 2024. Inkwenda kuuga ibwega ki Murungu nontu bwa this far that he has taken us. Inkubawishira 2024 mwaka jumweru mwega. A happy new year. Happy New Year. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.